Järgmine laul on tuttav meile nii popkultuurist kui muuskultuurist. Algselt, ma ei mäletanud seda Afrika juba vabandust. Algselt Afrika traditsionaali järgi siis 50-ndatel populaarseks muudetud laulde Lion's Sleeps Tonight on kirjutatud Wisey, Peretti ja Creatore poolt, sest need esinimesed tõesti ei tea. Aga ma arvan, et sõnu või vähemalt viisi teame me